Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semua, perkenalkan nama saya Anindya Aulia Rahma dengan NPM 2404100181 dari kelas E041. Di sini saya akan memaparkan jawaban saya mengenai EAS mata kuliah Governansi Digital. Langsung saja masuk ke topik 1, yakni analisis implementasi layanan publik digital di Indonesia. Di sini saya mengambil KAI Akses atau Akses by KAI. Masuk ke pertanyaan pertama. Apa fungsi dan tujuan aplikasi KAI Akses? Aplikasi KAI Akses atau Akses by KAI adalah platform digital resmi dari PT Kereta Api Indonesia yang bertujuan utama untuk mempermudah dan mempercepat akses penumpang terhadap layanan kereta api. Fungsi utamanya yakni mencakup pembelian tiket kereta api antar kota dan lokal secara online tanpa perlu mengantri di loket, pengelolaan tiket seperti pembatalan atau pengubahan jadwal, serta menyediakan informasi perjalanan dan e-boarding pass secara digital. Secara keseluruhan, aplikasi ini bertindak sebagai solusi satu pintu yang meningkatkan kenyamanan, efisiensi, kemandirian penggunaan dalam perencanaan dan melaksanakan perjalanan dengan kereta api. Pertanyaan nomor 2. Bagaimana penerapan aplikasi KAI di lapangan dari segi kemudahan, kendala, keamanan data, dan aksesibilitas? Penerapan aplikasi KAI Akses di lapangan secara signifikan meningkatkan kemudahan bagi pengguna, terutama karena memungkinkan pembelian tiket, reschedule, dan pembatalan dilakukan mandiri tanpa harus ke stasiun, serta fitur e-boarding pass yang mempercepat proses check-in. Namun, kendala yang kerap muncul di lapangan meliputi ketergantungan pada koneksi internet yang tidak stabil, terutama saat proses pembayaran atau saat memuat e-boarding pass, serta pemahaman teknis beberapa pengguna yang kurang terbiasa dengan aplikasi. Dari segi keamanan data, KAI menerapkan standar enkripsi untuk melindungi informasi pribadi dan transaksi. Meskipun kepercayaan publik selalu menjadi tantangan, sementara itu, aksesibilitas aplikasi ini cukup tinggi karena tersedia di platform mobile utama dan mudah dioperasikan. Namun, perlu terus ditingkatkan untuk menjangkau pengguna dengan keterbatasan fisik dan sensorik. Pertanyaan nomor 3. Apakah layanan KAI Akses ini sudah memenuhi prinsip governansi digital dari segi transparansi, partisipasi, akuntabilitas, dan integrasi layanan? Penerapan KAI Akses sebagian besar telah sejalan dengan prinsip governance digital, terutama dalam transparansi melalui penyediaan informasi jadwal, harga, tiket, dan ketersediaan kursi secara real-time dan terbuka. Dari segi integrasi layanan, aplikasi ini berhasil menyatukan berbagai fungsi mulai dari pemesanan, pembayaran, hingga e-boarding pass dalam satu platform. Untuk akuntabilitas, setiap transaksi tercatat dan memiliki bukti digital, sehingga mudah diaudit dan dipertanggungjawabkan. Namun, aspek partisipasi masih terbatas pada pemberian umpan balik atau rating, dan belum sepenuhnya mengimplementasikan mekanisme partisipasi aktif publik dalam pengembangan kebijakan atau layanan publik. Meskipun secara keseluruhan, KAI Akses mewakili langkah maju yang signifikan menuju tata kelola digital yang baik. Pertanyaan nomor 4, yakni saran perbaikan untuk aplikasi KAI Akses. Saran perbaikan untuk KAI Akses hendaknya fokus pada peningkatan aksesibilitas dan kecepatan aplikasi secara keseluruhan, terutama pada proses real-time seperti pencarian jadwal dan pembayaran, untuk meminimalisir cache and lag. Selain itu, penting untuk menyederhanakan user experience dengan membuat alur proses reschedule dan pembatalan tiket menjadi lebih ringkas serta transparan. Selanjutnya, aplikasi harus meningkatkan aksesibilitas dan inovasi dengan menyediakan fitur dasar dan dapat diakses dalam mode offline seperti e-boarding pass. Nah, mengintegrasikan layanan transportasi first mile and last mile guna
menciptakan pengalaman perjalanan yang terintegrasi dan mulus dari pintu ke pintu. Next, topik kedua, yakni evaluasi transformasi digital pada instansi pemerintah. Di sini saya mengambil Dispenduk Capil Kota Surabaya. Pertanyaan pertama, yakni sebutkan inovasi digital apa yang sudah dilakukan oleh Dispenduk Capil Kota Surabaya. Inovasi digital utama yang telah dilakukan oleh Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil atau Dispenduk Capil Surabaya adalah pengembangan aplikasi Klampit New Generation, sebuah platform all-in-one yang memungkinkan warga mengurus lebih dari 60 jenis dokumen administrasi kependudukan atau Admindu secara online melalui smartphone atau website. Inovasi ini didukung oleh layanan integrasi seperti dua lontong, yakni lontong Kupang dan lontong balap, yang memadukan layanan Dispenduk Capil dengan pengadilan agama dan pengadilan negeri. Untuk integrasi dokumen Adminduk dengan proses hukum, serta program Kalimasada, yakni Kawasan Lingkungan Masyarakat Sadar Adminduk, yang memanfaatkan teknologi untuk mendorong tertib Adminduk hingga tingkat RT maupun RW. Selain itu, Dispenduk Capil Surabaya juga berfokus pada percepatan aktivasi identitas kependudukan digital atau IKD, yang mengembangkan layanan chatbot takon Klampit untuk pengaduan pengguna. Pertanyaan nomor 2. Jelaskan dampaknya terhadap pelayanan publik dan efisiensi birokrasi. Inovasi digital Dispenduk Capil Surabaya, khususnya melalui Klampit New Generation dan program turunannya, memberikan dampak yang sangat signifikan terhadap pelayanan publik dan efisiensi birokrasi. Dampak pada pelayanan publik terlihat dari peningkatan kemudahan dan kecepatan pengurusan dokumen Adminduk. Warga tidak perlu lagi mengantri secara fisik, karena hampir seluruh prosesnya dapat diselesaikan secara online, dan hasil cetak dokumen dapat diakses melalui elektronik atau dicetak mandiri di fasilitas yang disediakan. Hal ini secara langsung meningkatkan transparansi karena status permohonan dapat dilacak real time. Sementara itu, dampak pada efisiensi birokrasi tercermin dari pemangkasan alur kerja dan reduksi interaksi tatap muka yang meminimalisir praktik malat administrasi. Integrasi layanan melalui program seperti dua lontong juga menghilangkan silo birokrasi atas instansi, mempercepat proses lintas sektoral dan mengurangi biaya operasional serta waktu pemrosesan secara keseluruhan. Nomor 3. Apa hambatan yang muncul dalam proses transformasi digital? Hambatan yang muncul dalam proses transformasi digital seringkali bersifat multidimensional, tidak hanya terbatas pada aspek teknologi. Salah satu kendala utama adalah resistensi budaya dan sumber daya manusia, di mana karyawan dan pemimpin merasa tidak nyaman dengan perubahan proses kerja yang sudah mapan, atau kurang memiliki kompetensi digital yang memadai. Selain itu, keterbatasan anggaran dan infrastruktur teknologi menjadi hambatan yang signifikan, terutama bagi organisasi yang masih bergantung pada sistem legacy atau belum mampu berinvestasi pada cloud computing dan keamanan cyber yang mutakhir. Kendala lainnya meliputi kompleksitas keamanan data dan regulasi, di mana organisasi harus menyeimbangkan inovasi dengan kepatuhan terhadap undang-undang privasi yang ketat. Terakhir, seringkali terjadi kurangnya visi dan kepemimpinan digital yang jelas, menyebabkan inisiatif transformasi berjalan sporadis dan tidak terintegrasi dengan tujuan bisnis atau pelayanan secara keseluruhan. Nomor 4. Apa rekomendasi Anda untuk meningkatkan governansi digital instansi Dispenduk Capil Surabaya? Rekomendasi utama adalah memperkuat aspek partisipasi dan kolaborasi data. Instansi perlu mengembangkan mekanisme partisipasi publik yang lebih aktif, melampaui sekadar umpan balik, misalnya melalui co-creation
layanan baru yang melibatkan perwakilan masyarakat atau sekelompok rentan dalam tahap perencanaan. Selanjutnya, Dispenduk Capil harus meningkatkan integrasi data lintas sektor secara real-time dengan instansi lain seperti kesehatan, pendidikan, atau layanan sosial lainnya untuk menciptakan ekosistem data kependudukan yang utuh dan akurat, memastikan data yang digunakan untuk pengambilan kebijakan bersifat tunggal dan terpercaya. Terakhir, perlunya dilakukan audit keamanan data secara berkala dan transparan, serta sosialisasi yang mengenai hak dan kewajiban privasi data warga, guna memperkuat akuntabilitas dan kepercayaan publik terhadap platform digital seperti Klampit New Generation. Next, topik nomor 3, yakni tantangan governance digital di era AI. Pertanyaan pertama, bagaimana peran AI dalam pemerintah modern? Peran kecerdasan terbuat AI dalam pemerintah modern sangatlah vital, menjadikannya pendorong utama dalam mewujudkan tata kelola yang efisien, transparan, dan responsif. AI dimanfaatkan untuk meningkatkan pelayanan publik melalui otomatisasi proses administrasi, seperti pemrosesan dokumen dan perizinan, serta menyediakan layanan 24/7 sehingga sering sekali melalui chatbot cerdas. Selain itu, kemampuan AI dalam menganalisis big data menggunakan pemerintah untuk mengambil keputusan berbasis bukti atau data-driven decision, melakukan analisis prediktif, contohnya memprediksi bencana alam atau kebutuhan sumber daya, dan menyusun kebijakan yang lebih tepat sasaran. Hal ini juga meningkatkan efisiensi operasional dan akuntabilitas dengan membantu pemantauan anggaran serta deteksi penyalahgunaan dana, yang pada akhirnya akan menghemat biaya operasional dan meningkatkan kualitas hidup masyarakat melalui layanan yang lebih cepat dan terpersonalisasi. Nomor 2, apa resiko governance digital yang muncul? Penggunaan AI dan sistem digital dalam pemerintahan memunculkan sejumlah resiko tata kelola governance yang signifikan. Salah satu resiko utama adalah isu privasi dan keamanan data, di mana volume besar data pribadi yang dikumpulkan oleh pemerintah menjadi target bagi serangan cyber. Jika sistem AI dilatih dengan data yang tidak responsif atau bias, ia dapat memperkuat atau bahkan memperburuk diskriminasi sosial dan ketidaksetaraan dalam keputusan pelayanan publik. Isu akuntabilitas dan transparansi juga menjadi tantangan, sebab kompleksitas sistem AI sering kali membuatnya sulit untuk dipahami, sehingga sulit menentukan siapa yang bertanggung jawab ketika terjadi kesalahan. Nomor 3, yaitu contoh kasus nyata di Indonesia. Yang paling menonjol terkait resiko governance digital adalah insiden kebocoran data atau peretasan data berskala besar pada lembaga-lembaga pemerintah, seperti yang terjadi pada Pusat Data Nasional atau yang biasa disebut dengan PDN, sementara pada tahun 2024. Kasus ini menunjukkan secara nyata kerentanan pada keamanan cyber infrastruktur vital pemerintah, yang menyebabkan gangguan layanan publik yang secara luas dan membahayakan privasi data jutaan warga negara. Selain itu, masalah bias algoritmik juga muncul dalam konteks sistem rekrutmen berbasis AI di beberapa sektor, di mana alat penyaring bisa cenderung memprioritaskan kandidat dari latar belakang tertentu berdasarkan pola data historis yang sudah ada, sehingga berpotensi menjadikan diskriminasi tidak sadar dan mengurangi kesetaraan kesempatan bagi kelompok minoritas atau yang kurang terwakili. Nomor 4, yakni solusi dan strategi agar pemerintah dapat mengelola teknologi ini secara efektif. Pertama, yakni pemerintah harus menerapkan solusi dan strategi yang terfokus pada 4 pilar, yakni penguatan regulasi dan tata kelola governance dengan meningkatkan kerangka hukum yang jelas, etis, dan adaptif untuk penggunaan AI, termasuk standar, transparansi, algoritmik, dan akuntabilitas. Kedua, pemerintah wajib memprioritaskan keamanan cyber dan perlindungan data melalui investasi besar pada infrastruktur pertahanan cyber, eksekusi data, dan audit keamanan rutin untuk mencegah insiden seperti peretasan keamanan.
Ketiga, perlu adanya pengembangan kapasitas dan literasi digital bagi aparatur sipil negara atau yang biasa disebut ASN dan masyarakat luas. Memastikan sumber daya manusia memiliki keterampilan yang memadai untuk merancang, mengimplementasikan, dan memanfaatkan teknologi ini secara etis. Terakhir, strategi harus berfokus pada inklusi digital, yakni memastikan bahwa layanan digital dapat diakses oleh semua lapisan masyarakat, termasuk mereka yang berada di daerah terpencil atau memiliki keterbatasan sehingga kesenjangan digital dapat diminimalisir. Sekian yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.